Good morning everyone, welcome back to my new video. Agartala thanai tongo je tamni miya o bazaro thangwi naimani ri manliya, hinkhe Agartala thangwi naigrana. Hinkhe je wngmani ah jaga twi phaisinai baban bantari. Tam bagwi shopping khaina phai hwnmale bini birthday phai tongkha aboni bagwi. Kabo ri naigrana koyekta. Bono khe bini nana bai kwlang thangsinai kho. Mai chong mai. Abo dati thangwi dati phainai. Ayang tei masa rok nasi. Phaikha. Ayang phaikha. Tei masa. Ga abini dolo nasinglai tonglaimani phaikha khe tang nokhorsinai. Tei masa khe lama nokhor tongkha. Oro thika da gari mano naigrana. Hinkhe to himwi thana nanglak bazar jora. Bus gari seat kwrwi ang khe yang joto se last o achukjak bo khe bwskango driver ni gana achuk lai kheno bini dol bai. Hasan ta yak to kolok nang kwchang mani bagwi komol bo simi bwla hwnkhe horo bagwi. Yak sla kho. Bwrwi rok ri khe kama kama nahari khe frock kaham kama pura naithoka. Camera o aswk naithoka saya ta hanai kormo colour naithok naithok. Thupi nai gana baban banta. Khari thangdi. Kuphur ya. Colour naithokya. Kwtwi wng tong, kwtwi, kwtwi. Sari wngma naithok kha. Nogo thangsinai, tei masa khe torok bai kha oro. Se khe Vishal o haptwi thang paisinai. Tom tom kasijak tom. Anta budra. Mai phui tongkha. Kisa mai chiphaimani. No to mai kaham khe chaphaikha na. Nogo thangwi tongwi tongya. Traffic jam chwng thango. Akaikha, phaiphuru bahai ni se traffic jam. Lerkha sokaimani. Borok se kwrwi pura khali. Nogo sogwi se lernai kha. Mura bus khali. Masa mangnai se. Ayang chwrai tamni thaichung ama phone khai horo chwrai kada kap hinwi swngmani kapya ang so. Nini ama bo biyang thangma se, o yang thango hinwi sa tei bo. Hai hinwi ne ama phone khlai sa tei. Abono chwrai kapnai sini dosi dopra haino je mamani yago hanse ma khosa lai sio hwnkhe ang kurti rok tangsa swk phunjuni bo paina muchungmani bazar ni ta hwnkhe lerkha hinwi nini swnailiya hwnkhe bag rok bag bazar o kisa haban hwnmani aro bo hapmaliya lernai si hinwi hwnkhe tini chwng phaiphuru no yang misil bo choli tongo hwnkhe ba aboni bagwi no sopaima bo lerkha traffic jam hwnkhe ba sari bo kebo gari kwrwi ang no hinwi nai haino ma dolai suka. Je nogo thangwi phunukgani tam pai. Aswk bai khe 4ta bajikha. Basa borok bawan, borok bawan. Seat maya hinwi kok bangnai bwsa bo. Ma basa hinwi kok bangnai bwsa bo. Ma rwngkha. Rang rwkha si do. Bwkhale pura si. Ma rwkha. Dokhlai gudi. Nere peteng suka. Bwkhale sak suka na rwkha doli pura. Na rwkha, mwkhang rok pura hadolwi ma. Tei se twi tuku totong tongkha. Ma. Ama sok berai tong ya phone khai gana. Phai di hinwi sok pai kan. Ya tei to sabai kan. Himan. Sok pai lai kan. Ta sokpai drop. Hai, ang subo hain tongkho. Ada pata kwrwi kho, sapung sapung. Sapung sapung malai phan kun khoti kwrwi. Disa kwrwi he da. Buma kwrwi tongmani rok. Ma. Hai. Kumtwi bongkho da kuwa. Ei, tang tiru kumtwi masa. Khobor kwrwi. Muka ki tong malai jat. Mani jakala. Bai sawo, bon sawo. Ha? Ha? Awang kotorma tubjak ni banda. Ya re. Soitan, soitan, mirik, mirik, oh, borok, mirik. Hey! Ma, baba yang mahala? Nono tini bui nukliya na. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Noni moja phunukmani moja. Ma, ma, ma. Oi, oi, oi. Da, sosok hwnkani. Da, sosok hwnkani. Ei, battery kwrwi khani. Current bo kwrwi. Hey! Ni moja phunuk di da. Oi! Thampui tong, thampui warjaknai. Hari, hari ya. Kuchum rw gana no. Ang bwdam kwthang ano. Thanga, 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 thanga. Ang kongleng tongo. Kongleng tongo, kongleng wa, wa, bua, si bua, bua. Bua, si bua. Hai. Tik tik ile, tik tik baba. Ya. Tik tik ile. Buka, buka. Oh, saka bo. Tik tiki. Ruby le Ruby. Ha? Ruby le. Baba. Biya. Ruby. Simi. Mai mui chayagwi phai paikha, tamo nai tini himkha, kokha nailaikha, ri rok lengkha hwnkhe ba. Gari ni bai twi tubu phaikha. Twi thanda wngkha gari, tamni nobar se phaimani, tai si nogo phainai twi thanda bai tubu phaikha hwnkhe ba. Hwnkhe chwrai hwnkhe thwi paijak nogo, hwnkhe ta swk mai se phaio hwnkhe ba bono bo twi phaisinai, tini dati thwisinai lengkha yathek rok samani mar wngkha. Yathek ni sai, o yathek ni yasku si tep sasuka, yasku kisa kolok bwlani, hwnkhe himmani o haikhe sinjakmani yang kona kona sai tongkha. Emne khe bini ri paimani karon hwnkhe bini birthday, adorni birthday ganai tongkha. December ni 4 tarikho bini birthday. Hingke aboni ri kisa misa paiyan hinwi nai. Hingke je ri nukmani, khapsakha, kisa aptwi rok hai twi phaikha je abo mani hingke kisa onyo type naimani aptwi khe manliya bini size kwrwi. Bo tabuk 1 bosor kao. Mane 1 bosor kanai ta, hingke 1 bosor ni ri chakya boni ro. 1.5 bosor theke 2 bosor jora tele manao. Hingke abono size kwrwi, hingke baksa mankha, baksa manya hinwi mano, kaptwino. Hingke jephuru bini birthday, aphuru chwng phuru phunuga nongno. Tabuk swkang swkang phunugwi paikha hingke aphuru nukha hingke norok tamo hinai, agi se nugwi paijak hingke aram nangya, yapri hima tongnai, aboni bagwi tabuk phunukliya. Birthday phuru chwng phuru phunugano. Hingke ang hingke to thangmani ma gwnang se wngsio. Kunu phano maliya, ang ta hinai kurti kaisa swk nawan hin tongmani. Chwrai yang khibi kwlangjak bupha. Ang hingka ama narwkjak kunu wngya hinwi ya. Kisa wanajago, kabui tongnai si. Dodi dodi bwswk paidi paidi hingka boni manwi mangno pai mangno oswk. Hingke chwng sogwina bo lerkha hingke ba norok nukho traffic rok, tini traffic jam wngsukha hingke ba. Sogwinani lerkha, sogwinani chwng 1.5 theke 2 ghonta le nangkha. Hingke ba, aro lerwi thangkha. Hingke je nokoma mote sogwikha hingka hingkalai tesa abo khamu. Time mankhamu naiyani ani bagwi bo. Yak rwikha. Hingke tamo nai kurti rok nai hinmani hingke ang khunjuni bo kisa kalbari bo tong bwla. Hingke aboni bagwi no nawan hin tongmani maliya. Ang khe kurti bai khunjuni kisa nawan hin tongmani hingke aro bo time maliya hingke ba boroni nanu bas maliya. Hingke naikhe na tei oini dino tei masano phano kwcharan ba jekono o bazar o phano naiyan. Hingke khe tamo sai sinai abo tabuk. Hingke abo tini no video bahai wngkha comment khai sabai di. Norok dakti no baba ni birthday bo nugwi manai. Tabuk nogo khe abono tiyar solilai tonglaio. Hingke abono hor kaham jotono no. Tata.